De nouvo nou rezwenn pour en lot nouvel sports. Byenveni pour swiv. Parey yer, ankor ozordi, nou demar avek bann nouvel sports ki pou fer avek size 10yenm Zwe de Zil. Labank MCB i ankor enn fwa enn bann sponsors prensipal lekip Sesel pour sa zwe, ki pou fer ant le 19 ziska le 28 Zilyet Moris. Ozordi, sa labank ek Konsey Nasyonal pour Sports, NSC, in siny en lagreman konmkwa zot pou renouvle zot partenarya pour siport bann atlet Seselwa par sponsor bann liniform ofisyel Team Seychelles. I pa fer premye fwa ki MCB i siport delegasyon Sesel ki pou al partisip dan Zwe de Zil. Sete Sef Egzekitif sa labank, Bernard Jackson, e Sef Egzekitif Konsey Nasyonal pour Sport, Jean Larue, ki'n siny sa lagreman. MCB pe finans serten liniform ofisyel ki delegasyon Sesel pou servi kot 10yenm Zwe de Zil ki pou fer Moris an Zilyet. Toulede kote i krwar ki sa partenarya i dan lavantaz bann atlet Seselwa dan sa prosen Zwe de Zil. E nou, MCB Seychelles, nou'n toultan annan bann valer ki rezwenn bann valer spor. Nou anvi ankouraz spor, nou anvi ankouraz bann atlet. Nou panse ki Zwe de Zil se en lokazyon ekstraordiner pour bann atlet Seselwa pour brilye. E se pourkwa nou, as MCB, nou anvi ganny lekselans, nou anvi ganny bann dimoun ki dan teamwork. Sa se bann valer MCB. E se sa kot nou pe fer sa gro sponsorship, en lavaler 1.7 milyon roupi Seychelles ki nou pe donnen pour bann lekipman bann atlet Seselwa, e nou ti a voudre ki sa reflet byen dan zot performans kan zot pou al dan Moris an Zilyet 2019. E sa i en gran led pour nou bann atlet e anmenmtan pour Konsey Nasyonal pour Spor, akoz i en gro lenvestisman ki i pe fer. Savedir prezan i ed nou pour nou konsantre lo preparasyon atlet. So sa bout bann lekipman in fini ganny handle. E mon krwar ankor i montre pour dir MCB in toultan e reste fidel, i en partner tre, tre soz ki nou tre kontan pour travay. Bann lekipman ki konpri sak, sapo, triko, soulye e lezot ki bann atlet e zofisye pou servi pandan sa 10yenm Zwe. Sa lakonpannyen in dir ki zot anvi ki lekip Sesel i santi zot dan meyer kondisyon ki fer zot kapab fer bon performans, la ki zot in sorti avek en moto krwar e reisi. Bon, ganny en kantite meday, menm si mwan mon depi Moris, kan mon get Zwe de Zil, i fer mwan kontan kan mon get mon Team Seychelles pe gannyen. Donk la mon pou annan de lekip ki mon bezwen siporte, Moris ek Sesel toulede. Ou pa kapab al dan en zwe pa krwar. Nou bezwen krwar. Pour ou gannyen, ou bezwen reisi. E pour ou gannyen, ou bezwen for dan lespri. Dan lespri, ou bezwen dir, mon pe al zwe pour gannyen. So, si depi ozordi nou dir nou krwar nou pou reisi, nou pou reisi. So, si nou al avek sa lespri pozitivite, mon krwar nou kapab fer li. Mon kontinyen avek foutbol. Dan match Lig Premye Divizyon ki'n zwe ozordi Stad Linite, Red Star Defence Forces ek Saint Michel i kit lo draw 1 lo 1. Aksyon foutbol Premye Divizyon pou kontinyen demen, kot la 5h30 touzour Stad Linite, Victoria City pou rankontre Au Cap. Tandis ki dan match Lig Trwazyenm Divizyon, 6h lo Stad Popiler, Marine Maintenance pou rankontre Rovers. Demen i osi annan lekip nasyonal ki pou zwe son trwazyenm e dernyen match Group B tournwa COSAFA, sa pou kont Namibi apartir 7h30 ler Sesel. Me antretan dan Lig Dezyenm Divizyon, preparasyon Real Maldives pour nouvo sezon i paret lo bon semen, apre ki sa lekip baze Anse Etoile i konn en lot viktwar dan tournwa tranzisyonnel. Yer Real Maldives ti skor kat fwa dan dezyenm lanmwatye pour zot bat Tigers 6 gol lo 0. Ti annan dout si sa match ti pou zwe akoz move tan, me sete Real Maldives ki ti montre sa lentansyon depi konmansman e zot ti'n devret ganny en penalti byen boner ler ti annan fot lo Josip Ravinia, me refri Alex Bourne e son asistan pa ti konvenki. Real Maldives ti reste sa lekip pli byen organize e pa ti drol ler zot ouver skor dan 14yenm minit. Andrew Jacques i fer tou byen lo lezel apre antre dan kare penalti e apre zwe pour Josip Ravinia ki pa ti manke pour met son lekip en gol devan. Pa ti tarde pour annan en dezyenm gol pour sa lekip baze Anse Etoile. Aksyon 21yenm minit, gran boul sorti dan defans ki tonm byen pour Ravinia. Ti en zoli voli ki pa ti donn golkip Tigers okenn sans. Dezyenm gol Josip Ravinia ti'n met Real Maldives byen lo kontrol sa match. Gro travay pour Tigers sirmonte Me sa lekip an ble ti konmans montre son potansyel pour egalize, parey lo sa free kick byen sove par golkip Madrid Adrien. Apre ti annan en lot sans pour sa lekip baze Anse Boileau, ler Mario Matombe i mont li menm, lo son pas, personn pa ti kapab konekte. 2-0 ti osi reste skor ziska lafen sa premye 45 minit. Ankor dan dezyenm half, se ti Real Maldives ki ti konmans for e zot ti krwar ganny en trwazyenm gol ler Jean Delors i pase dan defans e skor, me sa gol pa ti konte apre ki ti'n fer fot lo en zwer Tigers ki ti kout li en kart zonn. Real Maldives ti osi vwar en lot gol refize apre pour en pozisyon offside. Tigers ti kontinyen pouse pour sa premye gol pour retourn zot dan match, sans ti tonm pour Marcus Esparon ki manke pour bat golkip Adrien lwen avek son gol. Lo sa menm aksyon ti osi annan en kart zonn pour Clint Naiken pour en fot lo en zwer Real Maldives. Se ti dan 15yenm minit sa dezyenm lanmwatye ki sa lekip an zonn ti ganny sa trwazyenm gol ki zot dominasyon ti merite, lo en korner, Jean Delors ti paret dernyen zwer pour tous boul. 3-0 ti san dout viktwar asire pour Real Maldives, me Tigers ti ankor determinen pour sa gol, petet lo sa aksyon, Naiken 50-50 avek golkip Madrid Adrien, ti aksyon ki ti kapab mal fini, rezilta ti selman en kart zonn pour golkip Real Maldives. Real Maldives pa ti manke pour skor en katriyenm gol, sa fwa si lo pas Josip Ravinia, Andrew Jacques dan bon pozisyon, sirman pa ti pou manke. 4-0, me skor pa ti fini la, ti annan en senkyenm pour Real Maldives, nenport koman, Russell Anakura i fer sir ki boul i depas laliny pour ganny son gol. Se ti zenn zwer Josip Ravinia ki ti ouver skor dan sa match, e se son tonton, Brian Ravinia, ki pou ferm skor dan sa rankont avek sizyenm gol sa lekip Real Maldives ki pe target fer pli byen sa sezon apre ki zot ti rat promosyon pour premye divizyon sezon pase. Dan atletik, parey ou'n kapab vwar yer dan sanpyona pour bann junior ek senior, se lekip Port Glaud Shooting Star ki'n domin for bann lakours sprint. Sa klib Roi Mahé ti osi domin tou bann lakours relay ki ti annan lo progranm. Dan sa enn reportaz, nou vwar bann levennman lo laplenn e enn parmi bann meyer performans ti par Norris Brioche dan sot an oter. Nou zwenn Jefferson Kilendo avek sa reportaz. Dan sot an oter pour bann garson, atlet Pralinwa ki dan klib Inner Island, Norris Brioche, ti parmi de konpetiter. Akote li, atlet klib ARSU, Joshua Onezime. Meyer performans Onezime dan sot an oter ti 1 met 95, me ler ki Brioche i sot 2 met 05, i ti pou ranport sa konpetisyon sot an oter. Ti en performans byensir remarkab pour sa Pralinwa. Lo kote fiy, sel konpetiter ti Natasha Setti, ki son performans ti 1 met 35. Dan shot put, sanpyon pour bann fiy ti Debra Servina, sorti dan klib Top Racers, avek distans 10 met 53. I ti bat atlet Inner Island, Shamira Changwai, ki son performans ti 7 met 72. Apre, lo kote bann garson, gran venker shot put ti Dean William, avek performans 13 met 36. Dezyenm ti Ronnie Bristol avek 13 met 29, e trwazyenm ti atlet Port Glaud Shooting Star Michel Evenor avek rezilta 10 met 49. Javelin pour fiy ti annan zis Rabella Bonne, sorti klib ARSU, e son performans ti 30 met 37. Lo kote bann garson, touzour dan sa menm levennman, Jean-Christian Rakotomanjarahari ti premye avek performans 43 met 60. Ricardo Sizet ti dezyenm avek 31 met 94 e Don Henry ti trwazyenm avek 28 met 52. Dan sot an longer, konpetisyon ti ase enteresan e ti annan plizyer partisipan. Lo kote bann garson, atlet Inner Island, Neri Lick ti sot pli lwen ki lezot avek son performans 6 met 65. Atlet Port Glaud Shooting Star, Clint Stravens, ti bezwen aksepte dezyenm pozisyon avek 6 met 41. E Michel Evenor ti konplet lalis premye trwa, son rezilta 6 met 09. Lo kote sot an longer pour bann fiy, Natasha Chetty, sorti Port Glaud Shooting Star, ti fer 5 met 74. Natasha Bibi ki en Digwa, li ti dezyenm avek performans 4 met 07 e Tasha Labrosse sorti Top Racers ti sot 4 met. Apre, dan 4 fwa 100 met par relay, se lekip Port Glaud Shooting Star ki ti dominen avek Shari Dodin, Leroy Yanguet, Stefano Bibi e Caleb Vadivelo. Zot letan kot laliny finisyon ti 41.54 segonn. Zot bat lekip Fast Track, konpri Denzel Adam, Asham Jean, Gaël Barreau ek Stevie Marie, ki zot letan ti 43.77 segonn. Trwazyenm ti klib Top Racers ki ti fini par devan Inner Island Club. En plezir pour mwan avek ou sa trwa dernyen zour. Ziska ki nou rezwenn, mon a dir ou pas en bon fen lasemenn, osi byen ki en bon wikenn.